Jangan buang lagi kulit jeruk setelah kita memakan buahnya, sebab Anda akan menyesal jika sudah mengetahui video ini. Halo semuanya, sahabat Dodi Satria, senang sekali ya kita berjumpa lagi. Nah, di video kali ini saya akan membagikan tips ataupun cara dengan kulit jeruk yang sudah habis kita makan buahnya. Ternyata kita bisa memanfaatkan manfaat herbal yang terkandung di dalam kulit jeruk ini. Untuk itu, Anda jangan buang kulit jeruknya, seperti saya. Ini sudah saya simpan, bahkan satu bulan lebih. Ditaruh di dalam kulkas, tidak membusuk, dan ini bisa kita manfaatkan. Tapi sebelum itu, jangan lupa ya, bagi Anda yang belum berlangganan di video ini, silahkan berlangganan dulu dengan cara klik subscribe, dan jangan lupa juga untuk membagikan videonya ke media sosial Anda, Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp, dan yang lainnya, agar dilihat banyak orang dan bisa bermanfaat. Kulit jeruk merupakan salah satu bahan herbal yang bisa kita manfaatkan terutama kandungan yang ada di dalamnya ya minyak atsiri dan antioksidan yang kuat yang mampu membuat tubuh kita menjadi lebih sehat tetapi di sini nggak cuman hanya itu yang bisa kita dapatkan salah satunya adalah tips yang luar biasa ini yakni dengan hanya kulit jeruk kita bisa punya berat badan yang ideal, atau untuk menurunkan berat badan secara alami dan cepat, hasil yang mujarab atau manjur, dengan media kulit jeruk seperti ini. Nah, caranya bagaimana? Pertama-tama, kalau sudah kita dapatkan kulit jeruk yang sudah kita kumpulkan. Anda boleh gunakan secukupnya aja ya sebanyak satu genggam seperti ini ya ini sisanya Anda bisa simpan lagi boleh ke dalam kulkas atau Anda keringkan lagi boleh ya Nah tetapi nggak cuman hanya kulit jeruk saja yang akan kita gunakan untuk memperkuat daya kerjanya kita membutuhkan herbal-herbal yang lain boleh Anda kombinasikan dengan kayu manis atau dengan bunga lawang, dengan serai, jahe dan yang lainnya. Nah, di sini saya akan memadukannya dengan yang pertama ada serai. Ya, serai yang masih segar, yang masih fresh. Cukup satu helai saja. Serai ini kita cuci bersih terlebih dahulu ya. Kemudian kita rajang, atau kita potong-potong serainya. Nah, jika sudah, ini kita masukkan ke dalam wadah atau panci beserta dengan kulit jeruk yang sudah kita siapkan cukup satu genggam seperti ini ya. Kalau ditimbang ini mungkin sekitar 25 sampai 30 gram. Dan bahan berikutnya yang kita tambahkan di sini saya gunakan teh hijau. Anda juga boleh gunakan teh hitam boleh atau e, seperti yang tadi saya katakan lagi boleh kayu manis atau yang lainnya. Ya, teh hijau kurang lebih sebanyak 2 sendok makan. Ini karena sendok kecil ya, jadi 4. 4 sendok kecil atau 2 sendok makan. Nah, lalu nih Mas Bro dan basis sahabat Dodi Satria. Ini kita rebus terlebih dahulu dengan menggunakan air biasa sebanyak 2 gelas atau sekitar 400 cc. Kemudian kita tunggu sampai mendidih hingga airnya berubah warna menjadi warna teh dan sekitar 150 sampai 200 cc sisanya. Kemudian kita tuangkan ke dalam wadah. Lalu kita tunggu hangat terlebih dahulu. Nah, setelah sudah hangat, Mas Bro dan basis untuk menambah cita rasa, Anda boleh menggunakan atau menambahkan madu. Atau kalau yang tidak suka madu, boleh aja langsung dikonsumsi herbalnya kalau sudah hangat. Cara mengkonsumsinya adalah minumlah herbal ini setiap hari secara rutin. Sesudah makan sebanyak satu gelas, ini jalankan secara teratur sampai Anda mendapatkan hasil yang diidamkan atau yang diinginkan. Kalau rutin Anda konsumsi ini, maka tubuh akan menjadi lebih sehat, terutama bagi yang sedang diet atau yang ingin langsing akan membantu untuk mewujudkan hal itu, karena teh ini. Sangat bagus untuk membakar lemak di tubuh kita, menormalkan kolesterol di dalam tubuh, dan sebagai anti-radikal bebas.